Regional Development Officer ring phaio tini. Gero borok bangman je satongni belai kosto wngkha ta. Koi ghonta wngkha oro je phaima basa phaimani? Oro phaimani 3-4 ghonta wngkha ta. 3-4 ghonta. Khe amoni bagwi ang jara lanima interview biskango akhe tau kisa mane facility rima khe chao ta. Amoni bagwi ang. Emni tini de last obo? Tini last ya. Tei sal bwswk? English, English. Te 17 tarik last day nugo ta. Omo to TTAADC haphangni tei Tiprasarokni bagwi omo sebuk kaisa twlangnani hinwi je chongjakmani. Nwng le bahai manano hinwi kha kha? Ang belai khe chajak kha bo first time chini TTAADC haphang bai. Kaham khe mane biskango mane bo kaham khe exam riye jotono facility kaham khe mainai ang khakchang ta. Bwswk rok bo twlangano hinwi mane uansuk. Post khe bo 110 total post. 110. Bro khe ro prai 17,000 rok wngkha ta bro tabuk. Nini sinimung? Ani sinimung Prem Kumar Reang. Bo sabo ko district le bo? North. North Tripura. North Tripura. Parang bumung khe? Joysri. Ha? Joysri. Oh, hambai. Khakchang.